mai. Whamanuia le atua. Sa mai lo ne tai au. Fai lo ai fo ilo. Fia le tua ne sa fo. O fia nai mai mo mai ne tai au ia. Sa mai. Sa mai ne tai au. Le loa atu. Le yo le o le uso la le ya nga lofa sa mai
sa mai nei tai au. Matango fia le alofo le atua nei tai au Feau. A fai wa e toi ala fai mai nei aso Feau ia. Si mai mo le ali. Tatou fia whaatasi nei tai au I le atua, amene. Tai mai moa mai. Tai mafuta mai.
Sai mai mua mai fa manuia le tua nei aso sai mai mua mai fa manuia le tua nei aso family atu leilo atu au so to wata ele o maua au to swafa fa tai mafuta mai malo lava le whafonga malo fo ile e ono sa ia ia whaftai tama nei tai au ia o mātou o mai fo i tama i lunga o pena ta whailangi mātou o mai e whaasoa fo ile lau upu whauina tama nei tai au nei a so Feau ia tamai nei se mea mātou te mawhaia pe a le se noa ma lau fio mātou talo tamai lau fio ina ia lilengi mai langi le whaunga mana lau fio i lunga ia tau lau au auna ina ia o whasoa matuwhaina lo finangalo ni nei tai au o ia ile mana o lo alofa ia tau tama ile ngata fo ile tama ia whau ule whalongo o lau whanau ni nei ia so Feau ia lua tu lau upu malemana ia ini anga i whaonaina mo le langi malo malo e whaamavau tamatu mawatu i lau fio lo vi inga o no Yesu amen amen ia ia o te whatalo whatu fo i nei tai au amen ia ai au fo i ono u whalau i loa fo i le nei au nanga ia ole au nanga masani lava nei ale Feau o Satauro ia pei foi ona sila fia foi ma whailoa atu pea i aso taitasi ia nei foi au nanga ia o loo i lalo foi o le ala leo whaleanganga o le Clover Kingdom TV i New Zealand amene ia lo ilalo le taitainga foi ia ale sunga i le whawhiangainga ia mai preta ia o nei tai au e no whatalo whatu foi le paia man mamalu o se o tātou watu no pele o Samoa ia whatalo whatu foi ia o ona totofi au ona mamalu au ona paia le atua ia o te whatalo whale ainga o le whatuatua le tino kiriso whatalofa fo'i ia la leo whaleanganga umalawa i lunga o penga ta whailangi so ngai whawhiangainga mō lātou whalitua o uso mtuanga le pele i le alii o alo ma whanau o lo whapenao na lātou
Whaasoaina le upo le atua i aso taitas. Ia o te whaatalofa fo i wo foi mapaanga le nei pola kalame o lo whapena o na mai moa mai fo i ma whaafongafonga ma nei aso fo. O te whaatalofa i le sunga le whawhiangainga. Ia Mike Bretta mana wharitua ia Sarah. Ia mani no whaalo, ia mani e karesia o malawa i manrewa. Ia o te whaatalofa atua i nei tai au fo lo tō mamalu. I le suafa manu malo o le suafa mamalu lo tātou alii o Yesu Keriso. Amen. Ia nei tai au ia tari tonu fo ia e fia whaafafonga fo ia le au mai moa ia male tino Keriso. Ia o i la tau foi o lo maua mai fo nei por kalame ia o te iloa ua fia whaafonga fo ia po le a fo se fina ngalo le atua nei tai au e ala ilana upwhauina. Amen. Ia e au foi ai tātou, ia ona tātou o fo i le whionga pa ia le atua. Amen. Ia. O le tusi ua au mai nei tai au. O le tusi a Kalatia. O le tusi a le apostolo Paulo le ekalesia i Kalatia. Amen. O lona mata upo e 5. O le fai upu sfurtolu. E o le fai upu sfulima. O le autu ma le whauru talaina le mata upu nei o le winga o a mionga i la le anganga. O le winga o a mionga i la le anganga. O le fai upu sfulma tolu. A wale au soe ua wala awina o tau i le saolotonga. Tau lava ina ne ia vea le saolotonga ma wanoa mo le tino. A ia o tau au auna le tasi i le alofa. A wa ato atoa le tula fono o malava i le upo e tasi. O le nei, ia e alofa atu i le lua te tua oi ia pei o e lava ia te oi. Ai a whaitou te wheutai ma whe ainai. Ia o tau ina ne i wha umatia o tau ia te o tau. Le au soe, ua wala awina o tau i le saolotonga. Tau lava ina ne i avea le saolotonga ma wanoa mo le tino. A ia o tau au auna le tasi le alofa. A wa ato atoa le tula fono umalama i le upu e tasi. O le nei, ia e alofa atu le lua te tua oi ia peio o e lava ia te oi. Ai a whaitou te wheutai ma wheainai. Ia o tau ina ne i wha umatia o tau ia te o tau. O le whai upu mua, o le tusi le ale apostolo. Amen. Whamai o le nei, ia o tau tu mau i le saolotonga, ua wha saoloto mai ei ke riso ia te i tātou. Ai awa ne i toe tau fia o tau le amo le polonga. O le tala lea le apostolo o Paulo. Na fai, na tusi mai ai le ekalesia i Kalatia. Ia tonu fo iwa sila fia uma e tātou ia le apostolo o Paulo. Po ia fo i o le apostolo o nuese. Mi po sila fia fo i tātou le history o le apostolo. Amen. Pe foi ona fa soa pe ai le apostolo Paulo. Amen. O le apostolo la tusi na failan tala i le ekalesia i Kalatia o lo wala awina i le mai tangata ai mai le atua malo na alo pele o Yesu Keriso. Amen. O le wala awina la le apostolo e le mai tangata
ai mai le atua. O le mea lea e fia ia le apostolo lea o Paulo. E a o le mata upu ia Yesu ma lona whaasataroina. Langa o lea naba ai tino ale le apostolo ina ua taia o ia le ala I tamaseko. Mea la le whai mai ele le apostolo. Mai awale au soe ua wala awina o tau I le saolotonga. O le tala le po le tustusinga le apostolo le na tusi mai ai le ekalesia I Kalatia. Ina ia tu mau pea lo la tu whatuatua ia Yesu Keriso awa le na mau tinoa ele apostolo na whasao loto mai e Yesu Keriso le ekalesia mai le amo le polonga. Au nei la tai au. O le ala ua au mai le tustusinga le apostolo ua whetau I matato I le vai tau I nei. Ia mai fo I toe whamanatu ai ai tātou. Ia ma toe whapenao na au hao mai ai fo I o tātou tangata manu o lea tātou te malolosi. Tātou maua fo I le ola. Awa o le whamalosi le apostolo I le ekalesia I Kalatia. A lea la o whaataua ina le tustusinga le apostolo le tae au nei. Ea mai fo I e toe whamanatu mai ai ai tātou tangata whaolaina ia o mai moa mai ma whaafonga mai nei tae au. Ina ia whapena fo I ona tātou manatu natu I le upua le atua. Ia malona whetalai mai ia I tātou. Amene. E peila ona whamalosi le apostolo I le ekalesia I Kalatia. A le foi la o taritonu nei tai au. E a mai foi e whamalosi foi tātou. Whamai a wale au soe ua wala au wina o tau le saulotonga. Tau lava ina ne I a vea le saulotonga ma wanoa mole tino a ia o tau au auna le tasi le alofa. Mana tua ua umana maliu Yesu Keriso. I lunga ron Satauro na ia whaia fo le taulanga ma le tongi ola atoa le mana ron atoto ua leo wa tatou manuia ima ua tatou sauloto. Ua le toi amoina e tatou le polonga. Ai mo le vai taule nei ma le soifuanga le tatou te iai. Ua tatou amoina le polonga ua mafatia ia venga o le tangata lava ia. Ai ua uma na whai e le atua mea uma e ala I le maliolo na alopele o Yesu Keriso I lunga o Satauro na ia avea ai mea uma lava I lunga o Satauro. Mai a iai Yesu lunga o Satauro mai ua maa a ua uma. Ai ua tutupu I le vai taule nei ia avenga mamafa o whaafitauli o a mea la ua amo e tātou ma ave tātou o le tangata lava ia ua na whaatupuina ia mea whapena I lona o langa. Amen. O le mea lea, o le whai mai le au soe o lona wina o le e tau tala le apostolo I le ekalesia I Kalatia. A le foi la o fai mai le upo le atua le au soe o longa winga o tātou tangata. O le a se mea nai se mafatia ai. O le a se whawhita uli leo te nofo maoi wa leva na nofo maoi. Po le a fo se mai nai wa leva na mai ai. O le tali o nā mea uma o lou whātua ia Yesu Keriso. Me mataulia la leo ua whaasau loto mai tātou le maliu lo tātou ali o Yesu Keriso.
Ai fai mai na fionga pa ia le atua. Tau lava ina ne a vea le saolotonga ma manoa mo le tino. Ai aua foi la le a vea o le saolotonga le o tatou maua. E to e ofi mai ai mea le tino. O a mea le tino e to e ofi mai. E to e ofi mai ai le faitaanga ma le amio le anga. O le mata itu o mea ia le tino o le ifo i tupua. O le faitonga fiti whātau la itu, o le whaitangai, o le whemisai, o le losi vale, o le toa, o le whinau vale, o le tele i o mea o le ato i ofi mai. Wa le o tu sa o loto i tātou, mai li maliwa lo tātou wali o Yesu Keriso, e ala le mana lona toto, a le ala ato e ofi mai mea ia, mea ia le tino, mea ia le la asau e whaala velave i le tātou savalinga, ai ale mataala ai lai tātou i mea ia le tino, e mawhai ona tātou toi pa uwai. Amen. O le mua pe teru ta upe lua fai upo sifuru wano. Pei o e sa o loto, ai awane i whaile sa o loto ngā mau fiufi o le loto leanga. A ia wha pei o au auna a le atua. Mai awane i whaile sa o loto. Ai pei o e o sa o loto. Rona ingo o tātou o sa o loto. Ai awa ne i whaile sa o loto ngā mau fiufi o le loto leanga. A ia wha pei o au auna a le atua. O le la e manino le fionga pa ia le atua. Awa wa tu sa o loto i tātou le maniwa lo tātou wali. O Yesu Keriso. Ai aua foi la ni a vea le sa o lotonga. Ma mea le la ato e ofi mai ai mea le tino. E wha penao na mai e wha mamafa mai ai ia ni a venga e tātou te amoina. Po wha whitauri tātou te tau aveina. Pe o le whetalainga Yesu. Ue wa mawhatia i a venga. O mai a tau e maa lo ai. Ma mai e tātou te o atu e amo na nā mo. Wai mā le amo. Na amo. Kona mea le tā ua i a tātou le. Lo tātou whātua tua lo tātou rii. O Yesu Keriso. Amen. O le whai upu. Sfurufa. O le toi whamanatu mai fo i ale a fionga pa i ale atua. Mai a ia o tau au na le tasi le alofa. O ia o mai le fionga pa i ale atua. Ia tatou au na le tasi i le alofa. Malor soifua pasta Antonio. Malor soifua ia mai mo mai le sunga whawhiangainga malor wharitua la lei o i Honolulu Hawaii ia soifua manuia bi ia le ali nei aso Feau. Ia le o tātou le upo le atua pasta. Ia au na le tasi i le alofa. Ia tau na whaatino fo i tātou le afionga pa ia le atua E tau fo na maua o mai tātou le alofa. Ia au na le tasi i le alofa. Ia whaia ia tātou au na i le tasi i le alofa. O wā ia whaia lau au nanga i le alofa. E tau atu ai i le atua lau au nanga o lo o whaia ma le alofa. O le whina ngalo fo inga o tamā ia i tātou. Ina ia tātou au na tu ia te ia ma le alofa. A wā mana tua le lei e tātou le au Cristiano. Ue fo mai moa ma whaafonga mai. I le alofa o le atua ia i tātou.
O le alofa tu noa o le atua. Lea na finangalo ai tamae e awina mailo na alo pele e toatas. Lea foi o te whaasoa pea i le finangalo lea o tama. Ona o le alofa na o tama. Pe foi la na tautala le fianga pa ia le atua. Ia tatou au na le tasi i le alofa. A fai foi la e te au na i le si tangata. A ia fai i le alofa. Ia fai i le whamaoni. E whapena foi la ona alofa mai i le atua ia i tatou. A walai mauti noa ma sila fia le lei le atua. O lai te whaia lau au nanga ma le alofa. Amen. O le whai upo sifulfa a ua atoa le tūla fona umalava i le upo e tas o le nei ia e alofa atu le lua te tua o ia pei o e lava ia te oi. Amen. Ia e alofa atu le lua te tua oi. Ia o tato tua oi. Ia o tato uso mo tato tuangane o tato whanau. O lau whaite au, o lau o le ekaresia. Ia o tato tua oi, ia tato te tua oi fale ma. Tangata uma. Ia e alofa atu le lua te tua oi, ia pei o oi lava ia te oi. Ia au tātou fo i nei vai tau. O le toi ei fo se anganga nao le alofa. I tua oi Ia e ta ua fo i o tātou a inga wai e whapena la e alo lofa amatua i ala tau whanau. Ia ai o tātou tua oi. Ia o nai tangata fo i e ta tau lava ia i tātou o na tātou walo lofa. I o tātou tua oi. A ia wha sili o na tātou walo lofa i le tua. O lona finangana o na. Amen. A whai tau nei o le mauna le Roma e walu lua walu. O le maa naia i o le mau. E ngā lulu e whaatasi mea uma i le lei. O e alolo whaatu le atua, o e wa wala awina i lona finangalo. Amen. O le whetalainga lea a Yesu, ia e alo whaatu le lua te tua oi, ia pei o oi lava i a te oi. Wai te alofa o ia te oi. E whapena foi la ona e alofa i isi tangata. E le tau o lo ainga o lau whanau, a o tangata umo le lalolani, e te tau na tātou walo lofa. E iei taimi e tātou te le alo lofa. Ai o le upo le atua e mai e toe whaamanatu mai ai i o tātou tangata, i a tātou walo lofa. Wai lea nanga, o lai whai mai lea whionga pa ia le atua. A whai tātou te tau te tala i ngana tangata a tō ma angelu, ai le ai se alofa. O lai whaatu saina i tātou i sume palo a tangi ma apa me mea. Ai whapena fo ila soifuanga o tātou. Pea tātou o le pa o ale ati apa fo ila ele o le aise me to tonu a tātou pa o. Tuloa whafunga anga o lo mutu mane afi. Ai ona o se mea whapena o le tau a watu. Ona o le tātou soifuanga le tātou te iai. Langa o mea e tutupu. Io tātou soifuanga. E mana ia i o le toe whaamalosi mai le apostolo i le ekaresia i Karatia. Ina ia tautu mau. O le nei whamai ia o tautu mau le sauletonga
ua whaasauloto mai ai ke riso ia te i tātou. Ai awane e toi tau fia o tau le amo le polonga. O le mea lea e mānai ai ma tā ua le tangata e sau le whaoratanga. E talia Iesu ke riso e avea ma li i ma whaola i o tātou anganga. E tātou te sauloto ai. O ani mai, o ani whawhita uli, o loo whapena ua levo na tau aveina mai e tātou. E toi tatala e le atua. I lona mana siri ese. Noa tanga. O ame ua fufusi ai le manava. Foi la ele ai tatala ele atua ilo la mana siri ese. Ni whawhita uli o ni mai ua levo na una whawhia ngai ai. E tatala ele atua ilo na mana siri ese. Ona pe a whai e sila fia le e tama. Lo wha mahoni, ma lo wha tua i le atua, ma lo wa lofa i le atua. E le se me whainga tā i le atua. Amene, e le ai se me tasi e whainga tā i le atua. Pa mai e whainga tā i le tangata, ai whaingo fie mea uma i le atua, i lo wha tua. Ma lo wha tua. O tātou uma e ni le tātou le atua i o tātou wonanga. Ai mana o mia la tātou te mana o mia le atua. Pe a tātou whaalata lata i le atua. Amen. Ai le mana o mia e tātou le atua. E mana o mia tātou manui o le atua. Ai tau mamau ma le atua. E mana o e saili mai le atua. Ai le mana o tātou e saili le atua. Ai mana o tātou e manui o le atua. Ai mana o tātou e saili mai le atua. Ai tātou te le mana na o e saili le atua. Ai o le fola i le nei tai au. Tātou sa ili le atua. Manu o tātou mau o ia. Nai tau tala i le tusi e perfeta o Isaia. A o tātou soifua nei lano langi ma tātou maua pere ma lo si ma le ola a. Tātou ma futa i le atua. O le fai upe su lima. Ai a fai tau te Feau tai ma fe ainai. Ia o tau ina nei wha umatia o tau ia te o tau. Ole wha malosi lea le apostolo i le kalesia i kaltia lea. Ai o lea fo iwa wao ngā mo tātou nei tai au. Amene. Mai awa tātou te Feau tai pe fe ai nai. O wao tātou o whanau le atua. O tātou te Feau tai ma tātou fe ai nai. A wale o tātou loa le lei o le atua. Malona whamahoni. E le taula i tangata Christian o na Feau tai pe fe ai nai. Amene. A wai lea o ngā ilalo tātou woi tātou te vivi i le atu. Ma tātou a vatu lona vi inga. Ai fe ua i ma fe ai na. E le fia sila mai la tamai ni taulanga tātou te avatua. Ma le fe ua i ma le fe ai na. Ai wai te tauna fe alo fani. Ma loto le lei uma whanau le atua. Amen. O le mea le whamalosi ma ile whionga pa ia le atua. Ia tātou maua le loto le lei.
ma le loto fia ma le loto oli tātou te avatu ai le vi inga o le atua i le angoa ai awa tātou te avea le vi inga o le atua i le Feau ai ma le feitangai i le fia ilo na finangalo ana o le finangalo tama ia le lei atoa lana whanau le abatu lona vi inga ma le loto le lei ma le loto fia ai le o sisila mai o tamai e abatu lona vi inga e Feau ua ai lana whana amen o le tātou Amalosina nei tai o le upu whana le atua e mai e awa o nina i tātou lana whanau. Amen. I o tātou ai o wana on tangata. A o le atua ai ala tātou te au auna i o le atua whaivavenga o le atua i ona mea uma. E sila fia fo i tamā o tātou tangata ta i tō tasimo o tātou loto. O le atua fo ina te toe whaamalama atili lona finangalo i o tātou loto mo tātou mawhauwhau ina ia whapenao na tātou malama le leili finangalo o le atua ma lona feta lai mai e ala i lana upwhauina Amen o le a se mea nai e mamafa po se mea walema na e tau aveina po se whawhitauri walema na e nofo maoi. Awane i tau mawhai e hamur pulonga. Mo umar whasau loto tātou e Yesu. Ai ole tangata lava ia e alaiona. Hamur pulonga ma. Tau mawhai e tau fiofi le mea le i totonu. Ai ave ese. Ia, o le tali o mea uma, tali o tātou whawhitauli. Ia, ma tātou awenga mamafa i le aso, ma le aso, o mea fo i tātou te mawhatia ai. Ia, whapenao na tātou tatalo i le atua e whapenao na malielo na finangalo e ave ese ni mai mai o tātou tino o ni mea walewa na tātou mawhatia ai ma ia ave ese le mana o lana fio ina ia manuia le whanau o le atua na Yesu ia tamā ia ua i ufo le whasoa lau whanau le tai au whaftai tele tamai lau upu mai fo ia o ina i o mātou tangata whatau waa tamātou mawatu i lau fia lo vi inga ia tamā whaamanuia mai lātou malawa na mai moa mai ma whafongafonga mani nei aso ia manuia mea mātou te watu ia nei aso tamā ona Yesu amene ma amene tamā ia ole tātou whaasoa fo na ia tai tono fo i leo whafongafonga mai fo i mai moa mai ia o le upu ai le atua i whapena fo i ona mai e tai ala ngai fo i lo tātou sāwalinga le nei aso amene ia e au fo i ono o whaftai atu i le sunga le whawhiangainga ia Paulo ato ni o hātu ma le whaletua la lelea i tangia ia mafuta mai nei tae au whaftai whaatasi mai lau sunga le whawhiangainga ma le whaletua ia whaftai fo i lango mai ia e ngata fo i lea ia o nisi fo i sa baba ai atu fo i o mai moa mai ia ai tele i maa uo lato suafa nei tae au ia ai o te whaftai tele lava ia te o tō umalava tai lava i lau sunga le whawhiangainga paro ato nio mo whamanuianga ia o lo mai moa mau mai le sunga le whawhiangainga ma le whaletua i Honolulu Hawaii ia o le vi inga i fo i le atua o whai lava ia
lau sunga le whawhiangainga, ma le whalitua ma whaamanianga nei aso. Ia e o te lei alu ese fo i ma le tātou pora kalame nei tai au Feau. Ia, momori atu le anganga le whaafitai tele, sunga i whawhiangainga mo lātou whalitua, o mati a kono mo lātou whalitua, o uso matuanga ni pele i le alii, o alo fo i ma whanau, ia ai mai se lātou na mai moa mai ma whaafongafonga mai, ia le tāpua inga malu o se o tātou atunu pele o Samoa, ia ai mai so le a inga o le whaatuatua le tino keriso, o te momoni atu, le anganga o le whaafitai. Mai le tae leo lo loto, whaafitai lo tō maafuta mai, whaafitai le lango lango, whaafitai lo tō wālo lofa i le atua malona finangalo, ia wa mafua ai lo tō whaatasi mai nei tai au. Manu te le ina nei aso i le alofa ma le angalilei o le atua. So i fua, alofa atu i lau sunga le whawhiangainga Paulo ma le whalitua,